ʻAuhea ʻoukou e nā manu kani leʻa, nā manu nenea o ka laʻi o uka, nā manu holoholo i ka nehe o ke kai. E ʻoukou nā ʻio o ka lae o Kumukahi, me ʻoukou nā ʻuaʻu o ka poli o Waiū. He kono, he kono kēia iā ʻoukou pākahi e ʻākoakoa mai a ma ka pūnana hoʻokahi kākou e luana ai. ʻO ia hoʻi ka pūnana o ka leo ʻōiwi o ka ʻāina nui nei ʻo Hawaiʻi. Eia lā au, kahi manu kani leʻa, ʻo Puakea. Aloha ahiahi kākou, ʻo au ʻo Hauʻoli. A ʻo wau ʻo Lolena. Pehea? Pehea ka wā Kalikimaka? ʻAe. Pehea? Ua maikaʻi koʻu wā Kalikimaka. A ʻo wau pū. Nanea wale me ka ʻohana. ʻAe, ʻo pū, maikaʻi, nui ka ʻohana. A hauʻoli, e? ʻAe. Hauʻoli ka Kalikimaka me nā ʻohana. Ua mālama ʻia ma kou hale, ua kipa mai A ka maʻamau, hele wau i Kauaʻi. A, ma laila. Kēia makahiki, makemake koʻu keikimāhine hele mai. So ʻaʻole wau i hele. Ua mālama ʻia ma kou hale, ua kipa mai ka poʻe ʻohana. ʻAe, ʻae, ka mea noho ma ʻaneʻi. A ua ʻākoakoa ʻoukou i ka, ka pō ma mua o ka lā Kalikimaka? ʻAe, ka pō ma mua. A ka lā Kalikimaka, he aha kā ʻoukou hana? Hoʻonanea. Pāʻani pepa a pāʻani pila. ʻO ia? ʻAe. Ka hana maʻamau. Hmm. Pehea kā ʻoukou hana e Hauʻoli? ʻO, mea, wehe i nā makana, nānā kīwī, hoʻokani pila, pāʻani me nā keiki, pāʻani Nintendo. Loaʻa ka Nintendo hou. ʻAe, ʻo kahi mea pāʻani hou, kēlā Kalikimaka aku nei ua loaʻa kēlā pāʻani Nintendo eh, i kaʻu mau keiki. Oh. Kēia makahiki, loaʻa kahi mea kēlā pā pāʻani hou eh, kēlā pā oh, yeah. mea lolo uila. ʻAe. ʻAe, loaʻa ai kēlā kēia ʻAe, loaʻa nā mea like ʻole eh. He mea hou, mea, mea hoihoi. ʻAe, hoʻonanea wale ka hale. ʻAi a ʻai hou a pāʻina, pāʻina hou. ʻO ia wale nō ka hana, eh? ʻEā, pāʻina wale. Kā mākou kekahi, ua pulehu ʻia ʻo, he aha, hoʻopuhi ʻia, he aha, me ka uahi, hana ʻia me ka uahi, ʻelua pelehu. ʻO ia. Me ka hame, me aha. Nā mea like ʻole. Oh, ʻAe kahi mea ʻokoʻa koʻu ʻohana kēia makahiki i ka lā, ka mea pō ma mua o ka lā Kalikimaka me ka lā Kalikimaka i nehinei, ua ʻai mākou i ka mea kēlā mea ʻiʻo puaʻa Pukiki, ʻo ia hoʻi ka vingados. ʻElua pō, oh, ʻono. E ʻokoʻa kēlā, mea maʻamau ʻai ka hame, ka pelehu. Oh, ʻae. Akā naʻe ua mea kuke ʻia kēlā ʻano vingados e ke kupunahine o, o, o kaʻu wahine. Oh. Hapa Pukiki ʻo ia. A ua ʻono. ʻOi aʻe ka ʻono inā hoʻomoʻa ʻia e ke kupuna, ʻeā? ʻAe, ʻae. ʻO ia. A na mākou ka poʻe mākua o ka ʻohana i hoʻomoʻa ka meaʻai a hoʻomākaukau a ʻākoakoa nā keiki, ʻai a ʻai hou a hoʻoluana i nā, nā pāʻani nā makana i loaʻa mai. Oh, wawā, wawā ka hale. Oh, yeah. 20 keiki. Hū, oh, ma kou hale. ʻAe, koʻu wahi oh, hale. Ua ʻoi aku nui na, ka nui o nā keiki ma mua o kou, nā mākua, kou poʻe manu. uh, piha, kuʻi. Ua hoʻokū ʻia ka hale peʻa i mua. Oh, yeah. I ka wā i, i wāwā nui ai nā keiki, ʻōlelo ʻia, a, hele i waho, pāʻani ai, hele i waho. Pehea, ua hoʻomaʻemaʻe hou ʻolua ʻo Pila i ka pā hale no kēia pāʻina? Oh, ʻae, ʻae, ua hana nui ʻo Pila. A laila i ka pō nei, ʻōlelo iā Lolena, mālama ʻia ka pāʻina i ka pō nei, kulu aumoe. Ka poʻe mākua hoʻomaʻemaʻe kēlā pāʻina hoʻomaʻemaʻe hou. I laila, ʻohi ʻia ka wahī pepa, nā lepo o ka lā, hoʻokaʻawale ʻia nā kini i kēlā ʻano hana. Ua nanea, maikaʻi. ʻAe, ʻā. No ka mea nui o ka hauʻoli, e, me nā ʻohana. Ua nui, ua nui ka hauʻoli. ʻAe. Ua hele mākou koʻu ʻohana i ka pule, ka hale pule o Kaumakapili, ka pō Oh, i kēlā pō? Kalikimaka, ʻae. Oh. A ʻike wau iā, iā a mea ka hoʻokele me kona ʻohana, ka ʻohana Oh, Crab. maikaʻi e? Hele mau lākou i kēlā hale pule, eh? No Oh. ko lākou ʻohana i kēlā hale pule. A ua piha ka hale pule kēlā pō. ʻO ia. Ua hele ʻoukou i ke aumoe, kēlā. ʻAʻole. A, ahiahi. Oh, maikaʻi, e. Kaʻu nō no ka hale pule kēia manawa ke hana nei lākou kēlā ma ke aumoe, e? Yeah. Ma mua ma ke aumoe, e. ʻAe, hola 12. Ka ka hola ʻumi, pau ka hola 12. ʻAe. Ma Niʻihau, mālama ʻia i ke aumoe. A mālama ʻia kēlā e ke aumoe. Kēlā aumoe. Ke me Kauaʻi, a kēia manawa ke loli nei, e. ʻO ia. No nā keiki me anuanu, e. Anuanu, luhi lākou. Hoʻomaka lākou ka hola ʻewalu paha, pau ka hola ʻeiwa. Oh, Kahi hola, e. I hiki ai ke hoʻi i ka. Pono nā keiki, e? ʻAe. A, kūpono. Kūpono paha. Nui paha nā hale pule Katolika i mālama ʻia i kēlā ʻekalesia i ke aumoe, ʻeā. ʻO ia ka loina no lākou, ʻeā. ʻIke ʻia ma ke kīwī nā kānela like ʻole, ʻeā. ʻAe, ʻae. Nā hale pule Katolika. Haʻi ka moʻolelo Kalikimaka. Hīmeni. Hīmeni nā mele Kalikimaka. ʻAe, ua hele ʻo Pila mā me kona poʻe hoa hoʻonaninani i kēlā hale pule ʻo Saint Andrews, Kanaʻanalū. Oh. Like me ka makahiki aku nei, hoʻonaninani maikaʻi ʻia. ʻO ia. ʻAe. Hele kuʻu hoa a mea mai ʻo ia, ua noho ʻo ia ma ʻEulopa a ʻike ʻo ia i nā hale pule ma ʻĪkālia, Palani, Kelemania, kēlā poʻe kaulana i nā hale pule nani i ka wā Kalikimaka. Mea mai ʻo ia, ʻoi aʻe ka nani o ko Kanaʻanalū ma ʻaneʻi. ʻO ia. ʻAe. No ka mea, ʻano kahiko ka, ke ʻano o ka hale. ʻAe, ʻae, ʻae. Laila, hoʻonaninani ʻia me nā pua, ʻAe. nā pōkē pua ʻewalu kapuaʻi ka loloa. ʻEhia makahiki kēlā hale pule kēia manawa? Ua hoʻomaka lākou e hoʻo, hoʻokahi haneli. Hoʻokahi haneli wale nō. Mea mai, oh, hoʻokahi haneli 50 paha, no ka mea, ua mālama ʻia. Ua kū ʻia i ka wā o, o Liliʻuokalani, ʻaʻole anei? ʻO ʻEmalani, na ʻEmalani i hoʻokumu. Yeah, ʻae. Yeah. No laila, hoʻokahi haneli Mea kēlā 50. ma ke kauna. ʻAe, ʻae, ʻae. Ma ka ʻaoʻao o ʻAe, ʻae. Wakinekona Place. ʻAe. Pili koke mai. ʻAe, makahiki aku nei, ua hoʻomaka lākou i ka hoʻonaninani maikaʻi ʻana ma muli o ka pihana makahiki. ʻO hoʻokahi haneli 50 paha. Oh. ʻO ia paha ke kumu. Kēlā pule aku nei, Pōʻakahi, ua hele, ua mea, kau au ma luna o ke kaʻa ʻōhua, mai Kāneʻohe a ke kauna, ua hele wāwae au i kēlā kula ʻo Kanalū. Kanaʻanalū. ʻAe. No ka mea, i laila nō nā papa ʻōlelo haole a kaʻu keiki hānai ʻo Heimoana, kēlā keiki mai Tahiti. Ua hele pū māua i hiki iaʻu ke hōʻike iā ia pehea e hele pololei i kēlā kula, pehea e kau ma ke kaʻa ʻōhua. A kāʻalo māua i kēlā hale pule, nānā wau nīele me ka manaʻo, oh, hoihoi kēia wahi. Kahiko nō ke nānā aku a he kū i ke kaila o ka mea poʻe Iulopa, ʻeā? ʻAe, ʻae. Pēlā nō. A i Pikopelia. Yeah, yeah, yeah. ʻAe. Yeah. Hoihoi naʻe. Oh, ma laila nō ʻoe e hele i ke kula? ʻAe, ma laila nō. Hoʻokahi mahina. E. Komo i ka papa haole, ʻōlelo haole. Pehea kona manaʻo o ka pāʻina o kākou ma KCCN? Oh, manakā. No ka mea he keiki ʻo ia. Yeah. Akā. Ua manaʻolana wau he mea hoihoi nona, akā naʻe, Makua wale nō, ʻeā? Paʻakikī. ʻAʻohe keiki. Ua manakā ia noʻu. Noʻu kekahi. No ke ʻaʻole loaʻa ʻoukou nā poʻe hai aku kekahi poʻe hele me kani pila, ʻaʻole loaʻa kēlā. Yeah. Yeah, ke sisi pono loaʻa, eh? Pololei. Yeah, i hauʻoli no ka paʻina. ʻAe. ʻO ia koʻu kānalua, ʻaʻole loaʻa kahi mea hoʻokani pila. ʻAno ʻē. KCCN manaʻo ai aia nā Kono ana lākou hoʻokani kekahi mau pila poʻe, eh? Yeah. Ah, I well. mea hoʻohauʻoli ai. E aʻo ana. ʻO ia paha. Yeah. Pehea, hiki paha ke huki mai i kahi leo hou Oh. kēia ahiahi? ʻO kēia ka papahana Manawa hope loa o kūpono. kēia maka, makahiki. Makahiki. ʻAe, ʻae. A ua huki ʻia mai ʻelua poʻe hoa Leo helu kamaʻāina. ʻekahi, ʻae, leo kamaʻāina, poʻe punahele o ka leo Hawaiʻi nei. ʻAʻole lawa ke kipa ʻana mai, ua poina kekahi. Mose, Poina i kekahi, Mose pehea me e kona hele mai ai? beret. Mose. Bonjour. Aloha pū mai ana kākou a pau ʻo ka hoʻokele kēia. Aloha! ʻO Puanani Wilhelm kēia. A ua hū hewa ʻoe ke alanui ka hele ʻana mai i kēia ahiahi. Lōʻihi loa ʻaʻole wau hele ma ʻaneʻi. Mai koʻu wā hele i ke kulanui, mau makahiki i hala aku nei i ka wā kahiko. A. Pehea ʻoe i hele mai ai i KCCN ma mua na kahi. Kanaka ʻē aʻe. Ma ka leo ʻoi hoʻi. Yeah. Oh. ʻAe. Akā, ua kipa Hele mai e hāpai i ka pahu kula o Kauanoe Kimura ma mua. ʻOi kona kauā. ʻO wau ka mea paipai a noho ma ka ʻaoʻao inā ʻaʻohe hoa kipa ʻo wau nō ia. ʻAe, hīmeni ana nā mea like ʻole. Huki ponoʻī nō ʻia wau mai kekahi pāʻina, ua make, ua pono wau e aloha aku iā lākou nā poʻe ma ka pāʻina. Aloha pākahi iā lākou. Oh, nui o lākou. Aia ʻo um, Teresa Bright ma laila, Jinky Mahoai, koʻu mau hoa, ʻo Kimo, me Abe, me Tommy, me Manu. Nui ʻino. Akā, no ka nui o koʻu aloha no kēia mau poʻe, ua hele mai wau, ua haʻalele wau iā lākou, waiho wau iā lākou ma kēlā hale, aia lākou e hīmeni ana kēia manawa, hula paha, a he aha lā. ʻAʻole hiki ke uku no kēlā ʻano hana ma Oʻahu nei, ʻaʻohe. ʻO ke aloha wale A nō ua haʻalele wau, kalaiwa ma ke alanui, Huli hewa i ʻō i ʻaneʻi. Wau kēia manawa. Mahalo e ka mm. Kāʻalo wau iā ia A ma mua o kēlā, lele wau mai Kauaʻi mai, ʻeha koʻu mau ʻēheu. Akā, ua hele mai wau. Mai A eia nō hopohopo, wau ke ʻaʻale i haʻo ʻia ʻoe ma kēlā pāʻina, mau nō ko lākou ola. Kēia manawa. Hiki ke A hoʻi. hoʻi ʻoe. Makemake hoʻolohe kēlā. Makemake wau iā lākou a pau e kū i luna i koʻu hoʻi ʻana ma A laila, huli a ʻōlelo, ʻimi iā ʻoe. I hea ʻoe i hele ai? ʻO ia koʻu makemake. Akā, ʻike wau ʻaʻole kēlā ka pololei. Paʻa lākou i ka hīmeni a ka hoʻoleʻaleʻa. ʻO ia paʻa. ʻEā. O mahalo nui ʻia kou hele ʻana mai. Ua kelepona wau iā Pūnani kēia lā no ka mea ua loaʻa ka helu hewa. A i kuʻu kelepona ʻana iā ia, ʻōlelo wau, Ah, ʻo kēia paha ka wahine helu ʻekahi o Kauaʻi a puni? A nuku koke mai ʻo ia iaʻu me ka ʻōlelo, Mai hoʻomalimali ʻai mai ʻoe iaʻu e Pūnani. Maopopo iaʻu kou makemake. Kelepona ʻoe iā ia ma Kauaʻi? ʻAʻole, kēia lā ma ka hale makua, ma Kaimukī, ma Kapahulu. A ua ʻōlelo ʻo ia kekahi, o loaʻa iā ʻoe kekahi makana nou inā hele mai ʻoe, loaʻa iā ʻoe ke makana, he maunu. ʻO ia nō. ʻAe. Ua, ua ʻōlelo wau, ʻaʻole ʻoi loa kuʻu makau, pono e kau i ka maunu maikaʻi ma luna ona. ʻEā. Nānā, loaʻa ka iʻa. Ua ʻIke ʻoe huki. koʻu ʻano. ʻO ka makana koʻu mea punahele. ʻO ia No nō. laila, inā aia ʻoukou i wa, ma, e hoʻolohe nei, ʻaʻole i hoʻouna iaʻu i kekahi makana mai hopohopo. Hiki ke hoʻouna kēia manawa. ʻIke wau ua hala ka lā Kalikimaka, akā ʻaʻole pilikia. Huikala ʻia. ʻAe, huikala wau iā ʻoe, akā, hiki nō ke hoʻouna mai. Eia ʻoe ma ka hale makua, ma Kapahulu. Eia wau, aia wau ma ka hale o koʻu māmā, a kamaʻāina ʻo ka Hoʻokele ma hea, a no laila hiki paha ke hui me ia e hāʻawi iā ia a nāna e lawe mai nā makana like ʻole, kālā, kula, nā mea like ʻole, lole, kaimana, maikaʻi, a, a hiki nō nā mea a pau. A mahalo wau nā mea a pau kekahi. Nui ka mahalo, ʻeā. ʻAe, nui ka mahalo, nui ke aloha. A inā ʻaʻole kamaʻāina iaʻu kekahi, ʻaʻole pilikia, hiki iā ʻoe ke hoʻouna mai kekahi. ʻO ʻoe kekahi, hiki ke hoʻomalimali a hoʻomaikaʻi mai iaʻu. ʻOluʻolu helu ʻekahi ʻoe. Oh, ke ākea o kēia aloha. Oh, mahalo no kou kono ʻana mai iaʻu e hele mai kēia pō. Inahea ʻoe i hele mai ai mai Kauaʻi mai? A ma hope pono o ka pau ʻana ke kula. Ia ʻauinalā. A ka Lāpule ma hope o kēlā. No ka mea, nui nā pāʻina ma laila. Akā, ʻae, ua hiki mai e hoʻonanea me koʻu ʻohana, me nā hoaaloha, no ka mea, ʻike ʻoukou ʻaʻohe mea e hana ai ma Kauaʻi. A nui koʻu aloha no Kauaʻi naʻe, akā, you know, kēia ʻano wā, mai, ma hope o kēlā makani pāhili, ʻaʻole nui loa nā wahi e hele ai kēlā manawa, kēia manawa, Ua pupuhi ua ʻia. emi. A no laila, ua hele mai wau e pāʻani liʻiliʻi. Maikaʻi. Pono nā kumu e pāʻani kekahi. Oh, ʻae. ʻAe. O pau koke ka, ʻAe. ka hoihoi. ʻAe, ka pau ʻana ke kula, hulō nā keiki, hulō, pau ke kula. ʻŌlelo wau iā, iā lākou, manaʻo ʻoukou, hauʻoli ʻoukou, ʻoi aku ka nui o koʻu hauʻoli. ʻOi palena aʻe. ʻAe. ʻO pono wau aia ka hoʻokele e ʻōlelo. ʻIke ʻo ia, ke kū wau ma ʻaneʻi, ʻaʻole wau, you know, Hoʻomaha. hoʻomaha. ʻAe. No laila. ʻAe, hiki iā ia ke wehewehe iā ʻoukou he aha kona makemake no ka lā Kalikimaka. I hiki iā ʻoukou ke hoʻouna mai iā ia kekahi. Mahalo, e Tita. ʻAʻole makemake wau e poina e hiki mai ana kō Puanani lā hānau i kēia pule. A hele ana kekahi o mākou i kēlā hana keaka ʻo Phantom. No A hea e pau ai kēlā hana keaka? Ua lohe wau lā ʻehā o Ianuali, akā ʻaʻole paha ka lā ʻelima. Ua hoʻolaha ʻia kēia pule iho. Ka lā hope loa, lā ʻelima o Ianuali. Ua maikaʻi koʻu wā Kalikimaka me ka ʻohana wale nō, nui nā makana. No ka ʻili. Pehea ka noho ʻana o ke keiki hoʻokahi ma ka hale me ʻewalu ʻumi o kou mākua? Nui nō kāna mau makana nui. He pailani. He pailani. ʻAʻole i wehe ʻia nā mea a pau a hiki i kēia lā. So, kauoha koʻu kaikuahine iā ia. Mālama i kekahi mau makana no nā lā pākahi kēia pule. Hiki iā ʻoe ke mālama. A, Nui ʻino, eh? Hāʻawi kekahi makana i nā keiki ʻilihune. ʻAe. Oh, ua hāʻawi ʻia. ʻO ia. Ka pō ma mua o ka lā Kalikimaka, ua ʻōlelo ʻo ia, ʻAnakala, no ka mea, aia i kēlā hoʻolaha ma ke kīwī, yeah, and ua ʻike ʻo ia kēlā ʻano kumulāʻau lōkahi, ʻai ma ke kānela ʻelua, ʻōlelo ʻo ia, loaʻa iaʻu kekahi mau makana e hawe aku ai ka poʻe ʻilihune. So ua hele māua ʻo Kaʻili i ke clearing house ma ke one, ma ke ʻailana one, ua huli, no ka mea, ma hope o ka mea kūkala nūhou ma ke kīwī, ua hala ka, ka hola. So ua hele mākou, um, ma, ma loko o koʻu ka, kalaka, and ua nalo kekahi poʻe kekahi. ʻAʻole hiki iā mākou ke huli maikaʻi kēia hale ma hea ʻoe e, e mea, Waiho e ai. waiho ai kēia mau makana, akā ua, ua huli a ua, Ua loaʻa. ua hāʻawi ʻo Kaʻili i kāna mau, he ʻeke, uh, kekahi ʻeke mea, e, ʻeke ea, Yeah. yeah, makana, kona mau, uh, makana kahiko, ʻaʻole kekahi Kiʻi ʻeke. milimili. Mm-hmm. Mm-hmm. He keiki lokomaikaʻi. He haʻawina kēlā. ʻAe, maikaʻi. Maikaʻi. Mahalo ʻAnakala. He ʻanakala maikaʻi ʻoe. Yeah. And ua mamake wau e aloha aku ka, nā ʻohana Richmond a me Vaughn, ai lākou ma ka hōkele uh, Prince i kēia manawa. Ua mālama mākou ko mākou ʻohana, ua, ua hoʻohanohano mākou i koʻu ʻanakē mai Encino mai. ʻAnakē Alice. ʻAnakē Alice, ʻo ia hoʻi. Uh, ʻo ia nō ka māmā o Ipo. Ipo Vaughn. Ipo Vaughn. ʻO kēia ko ʻAnakē Alice lā hānau, hauʻoli lā hānau iā ʻoe. Oh. Mm, so ʻai mākou ma ka Elks Club kēia lā hoʻi. Oh, maikaʻi a ma laila. ʻAina awakea. ʻAe. Nani kēlā And hale ua ʻaina. hoʻokani pila ʻo Māhiehie, ʻo ia nō ʻo Sam Kaina, me Helene Woodward, me Mark Dang, Mark ua Dang. nanea nō. Helu Oh, ʻekahi. helu ʻekahi lākou. Yeah. Maikaʻi. So ua maikaʻi nō kēia wā Kalikimaka. Yeah. Manaʻolana e maikaʻi ana no kēia makahiki hou. ʻAe. Pehea, ua hoʻoholo ʻoe i ʻōlelo hoʻoholo no ka makahiki hou? ʻAʻole makemake wau e ʻōlelo paʻa kēia manawa. Inā ʻōlelo ʻoe i kēia pō, paʻa ma ka lipine no Oh, kēia no, mua ʻo ia ke aku. kumu, ʻaʻole ʻAe, ʻae. makemake. Hiki ke ʻike, hiki ke hōʻoia ʻia. ʻAʻole maopopo. Pehea kēlā hoʻomakaʻu aku, ʻeā? No ka mea ia. ʻAe, hoʻohiki paʻa. Paʻakikī e hoʻoholo, hoʻohiki. No nā hanauna e hiki mai ana. Akā naʻe, ʻaʻole wau mamake ʻōlelo kekahi. Hoʻomanaʻo au i kou hoʻohiki o kēlā o kēia makahiki. ʻAe, e pehea, ua hoʻokō paha wau, ʻaʻole paha? ʻAʻole maopopo. ʻO kaʻu mea i ʻōlelo ai, ka puhi paka ʻana. ʻAʻole, ʻaʻole. E hana i, i nā mea i hiki. A ua hoʻokō ʻia. Ua pau. ʻO ia kāu i hoʻohiki ai. Ua pau. Hana i nā mea i hiki iā ʻoe ke hana. Nā mea hiki ʻole a ke kakali nei. He wahi manaʻo kou pili ana ʻAʻole makemake wau wehewehe kekahi. No ka mea, he hoʻolaha kēia ma mu, ma mua o nā poʻe like ʻole. Ma hope hele ana nā poʻe like ʻole iā ʻoe, ʻōlelo, pehea ua, ʻaʻole wau makemake kēlā. ʻAʻole. Ua noʻonoʻo wau i kēia mau lā i kekahi hoʻohiki. Hoʻoholo wau. Lohi mau wau i nā mea like ʻole i ka hana, kahi manawa i ke kula. Hālāwai. Hālāwai. ʻAʻole lohi, kāpae wale. Nā hālāwai ʻahahui. ʻAʻole au i hele i kēia manawa. A me nā pāʻina, lohi mau. No laila, koʻu hoʻohiki i kēia makahiki e hiki i ka manawa kūpono i nā wahi pono. He wahi hoʻomanaʻo kēia iā ʻoe, iaʻu, a i ka poʻe lālā o ka ʻaha, ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Hālāwai i ka lā Hālāwai. 29. 19, 18. ʻO ia. ʻO ia ka Pōʻalima. Pōʻahia. Paʻa, kahi nō au lohe kēlā ʻōlelo mai a Holoi, kahi. holoi, holoi. Poina. Ua kuhi hewa paha. Ua manaʻo wau lā 28. Hola ʻeiwa. Kahi nō, kēia ahiahi, ua lohe ʻia ka leo o kahi kahealani ma koʻu mikini kelepona, ka lā 29 o Kēkēmapa, ma Pōʻahia kēlā. Kailua, hale o Noe. Pōʻakolu. Pōʻakolu kēlā. ʻAe, Pōʻakolu. A, ke A, kona kala kau. mai kēia huikau, e leka ʻia aku. E, ʻae. ʻO ia koʻu hoʻohiki, koʻu hoʻoholo kēia makahiki. E, Kawika. Hmm. Yeah. He hoʻohiki maikaʻi ia. Inā ʻike ʻoe i ka lā He o ka hālāwai. hoʻāʻo nui kēia. Paipai wau iā ʻoe. Kēia mau lā mālama ʻia nā hālāwai o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi ma koʻu hale. No ka mea, ma mua ʻo wau ka ka hope loa e hiki aku. A inā ma kuʻu hale, ma laila wau i ka hola kūpono. He nīnau kaʻu. A loaʻa mau wau kēlā leka mai ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻAʻole wau i uku no kēlā no kekahi mau makahiki, na kekahi ʻānela paha. O, uku. E uku ʻoe. E ʻoukou, uku ʻoukou. O, loaʻa ka ʻaha, ka ʻāhaʻi ʻōlelo. No ka mea, ʻaʻole e loaʻa hou ana. Nuku ʻia wau ua helu, hoʻouna ʻia 390, a ua uku nā lālā 40. Mahalo. ʻOlu, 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 Hiki wau ʻolu kēia ka manawa. ʻahahui. Loaʻa iaʻu ʻehā kālā kēia manawa, hiki ke hāʻawi iā ʻoe. O, ʻeono. Nānā, nānā ka lōʻihi o koʻu. Ua piʻi aʻe ka uku. Ua ʻokoʻa kou kūlana. Loaʻa ka, ka, he aha? O piʻi ke kūlana, piʻi ke kālā, ha? ʻAe, loaʻa ke kūlana ʻoihana a me ke kūlana kākoʻo. He wahine ʻoihana ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi kau ʻoihana. No laila, ʻeono kālā. Maopopo iaʻu kēlā huikau no ka mea, ʻaʻole i loaʻa ka ʻāhaʻi no hoʻokahi makahiki paha. A laila puka hou mai. Kēlā mahina aku nei. ʻAe, a e puka hou ana i Ianuali. No laila, uku koke. No 94, uku ʻoe no 94. Ua pau ka wā makana, eh? Ua uku mai ʻo ka hoʻokele. I Ianuali, ua hāʻawi ʻo ia iaʻu ke kālā paʻa ma kuʻu lima, a ua wahī au me kahi laholio a hoʻokomo wau kona inoa, hoʻokomo i loko o kuʻu paiki, A ua nalowale. ʻAʻole, i Nowemapa, ua hoʻomaʻemaʻe wau kēlā pakeke, huki mai au e ʻōlelo, Eia lā, hāʻawi au iā ʻIoliʻi. Kala mai. Nui nā mea e hoʻomanaʻo ai. He ola paʻahana kēia. Inā ulolohi kahi manawa, ulolohi, kala mai. Hana wau i ka mea hiki. ʻAe, pololei. ʻO ia paha kuʻu ʻōlelo hoʻoholo no kēia makahiki hou aʻe. E hana ana wau i nā mea hiki. ʻO ʻo ʻoe ʻano nāwaliwali kēlā. Pono e. ʻAno kūlanalana wau. ʻAe, ʻae. ʻO ia ke kumu ʻaʻole wau ʻōlelo kau. Pehea? Hoʻopuʻi wau iaʻu iho. Kala mai, kala mai. Eia wau e hoʻomanaʻo nei pili ana i nā keiki, ke, um, nā keiki kaiapuni. Pehea lākou ua pāʻina mākou ma ka lumi papa ka lā hope loa o ke kula ma mua o ka wā hoʻomaha, a ua hāʻawi wau iā lākou i mau makana, ua mālama wau i mau mea hana keaka like ʻole no nā keiki, hana mea hoʻonaninani, kala ʻeke, hana lei, kēlā hana lei, Kalikimaka. Lei kalikimaka a puni i ka lumi. Ua mākaukau loa wau, so ke pule nei wau no kaʻu mau keiki. Kēia kumu kaiapuni, ua ʻike wau iā ia ma ka lā ʻekolu wale nō o Kekemapa. Ua ʻōlelo ʻo ia iaʻu, ʻO, ua pau kēia, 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 nā mea like ʻole Kalikimaka i nā keiki. ʻŌlelo wau iā ia, lā ʻekolu wale nō o Kekemapa kēia, ʻaʻole wau i hoʻomaka. Akā, ʻeleu kēia kumu, ʻo ia ke kumu. Ua aʻo wau iā ia me ka Ua kipa maikaʻi. mua ʻoukou i kona papa ma Puʻuhala. Ua kipa aku wau me kaʻu poʻe haumāna i Nowemapa paha. ʻAe, ʻae, ʻae. Hana keaka. Ua noho a hoʻonanea me lākou kāna poʻe haumāna. Oh, nanea wale. ʻIke ʻia ke aloha nui ma waena o lākou. He kumu ʻeleu nō. Papa ʻekolu. Papa ʻelua kēia. A ʻoluʻolu kāna papa ke noho a. ʻElua ʻekolu. ʻElua ʻekolu. Well, ho, hoʻomanaʻo wau i nā keiki no ka mea, Kekahi, kekahi manawa, ʻai wau, ʻai ʻoe ma ka lumi papa e aʻo i nā mea, i nā kamaliʻi. Kekahi manawa, ʻaʻohe kumulāʻau, ʻaʻohe makana ma ka ʻaoʻao, ʻae, ma ka hale. Well, ma ka hale peʻa. Ma ka ʻaoʻao Koʻolau, noho kekahi o lākou ma ke kahakai. ʻAʻohe o lākou hale. Kalaiwa kekahi poʻe ʻohana mai Waimānalo mai kēlā ʻano. ʻAe, ʻae. No laila, koʻikoʻi kēlā pilina ma loko o ka So, ua papa. mamake wau e, e mea, e hoʻomanaʻo iā lākou i mau makana na ʻoukou, i mau mea like no ka lā Kalikimaka, meaʻai a pēlā. A, akā, hoʻomākaukau e nā keiki kaiapuni ma Puohala no ka mea, ke hoʻi ʻoukou i ka lumi papa i ke kula, Hana paʻa, hana kula. Mai poina, e leka, e hoʻomākaukau ana mākou e leka aku iā Kauaʻi, nā keiki o ka paʻa. ʻAe, he mea kūpono. Ke hoʻomaʻamaʻa nei ʻoukou i ko kākau ʻana ma ka hale? ʻAe. ʻAʻole paha. ʻAe, ʻAe pono. paha, ʻaʻole paha. ʻAe, ua komo wau i nā kanakē like ʻole, peni, kuni, mea hoʻonaninani, kāleka no nā mākua, pēlā aku, nā mea maʻamau no ka lā Kalikimaka. ʻEhia ou haumāna i loko o kāu papa? 20. Oh, lawa. 20 wale nō. And ʻeleu lākou, ʻoluʻolu lākou, akamai. Holomua. ʻAe, kēia papa maikaʻi nō kēia papa. ʻAe, nā keiki a pau ma Puohala, ua ʻano ʻeleu lākou a pau. A like nō me nā keiki ma ka paʻa kekahi, he mau keiki ʻeleu. Ua hiki iaʻu ke ʻike kēia makahiki ka holomua o lākou. A mai ka hoʻomaka o ke kula a hiki kēia wā. No laila, a ma muli paha o ka maikaʻi o nā kumu paha, ʻaʻole wau maopopo. Koʻu ʻano. ʻAe, hoʻomaikaʻi ʻia ʻoukou kumu, he he makana hoʻi. ʻEā. A makemake wau e hoʻolaha kekahi e nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAwīwī ʻoukou. Hele i ke kula lilo i kumu. Hiki mai ana koʻu wā hoʻomaha. ʻO wau ke kupuna o kēia mau kumu a pau a pono wau e hoʻomaha iki. ʻO ʻoe ke kumu mua loa ma nā kumu ma nā kula kaiapuni, ʻeā? A ʻo Lolena ke kumu mua loa, ʻo ʻolua nā kumu paionia me Alohalani, ʻeā? Ma ka Pūnana Leo, ʻo ʻoe nō ka mua, a nāu i ʻAe, hoʻokumu. pono paha ʻo Kumu Lolena e hoʻomaha kekahi. Hoʻonanea i ka laʻi. ʻAe, ʻae. A, no ʻO ia laila. kou makemake ʻanakē? Hoʻomaha. ʻAe, nui loa kaʻu kamaliʻi 30. Pōniuniu. Oh. Nānā ke ulu nei. Nānā ka nui o nā keiki e makemake. Nā mākua e makemake kēia no nā keiki. He, he, ʻaʻole hiki iaʻu ke, um, ke, he aha? Paipai iā lawa. ʻAe, ʻae. Kākoʻo. No ka mea, he, mai, mai kinohi, mai ka hoʻomaka o kēia, ua ulu ka hoi. He mea maikaʻi, he mea, he mea, he aha, haʻaheo iaʻu. No ka mea, na, ma muli o ka hana o nā kumu, nā mākua, he aha nā keiki kēia hana. A ua holomua nō kākou a pau, he mea maikaʻi. Me ka mahalo i nā kumu pākahi. A ʻo kēia ka manawa e mahalo ai iā Grace Pacific Corporation nāna e kākoʻo mai nei i ka papahana ʻo Ka Leo Hawaiʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. ʻO Aunty Malia Craver kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN, Honolulu, 14 20 AM o ka lēkiō. Eia hou kākou. E uē. Hula nei i loko o ke ʻana nei. He mea hula pahu. Hula pahulu paha. ʻAe, yeah. Hula pahu nō hoʻi. Aia kahi hoa ma ka le, a, ma ke kelepona. ʻAe. A ʻano hemahema ka hale i ka ʻole o kahi mea hoʻolohe ma kēia ʻaoʻao no laila e ahonui mai ʻoe. E. Hui, Aunty. Aloha. Aloha, Aunty. Oh, aloha ʻoukou. Auē! Nene ka pepeiao i ka hoʻolohe iā ʻoukou. Pehea, Aunty? Pehea ʻoe? ʻOe kēia? ʻO kēia ʻo Puakea. Auē, ʻano ʻokoʻa kou leo. No ka mea, ʻokoʻa wau kēia ahiahi. ʻO ia, a, no ke aha? A, ʻano luhi, ʻano hauʻoli, ʻano maʻana. Nenea koʻu pepeiao i ka hoʻolohe iā ʻoukou. Kou wā Kalikimaka. A, ʻo ia kaʻu mea e kāhea nei ʻeā. Hauʻoli makahiki hou, Kalikimaka nā mea a pau, a, aia ʻoukou. A, mahalo Aunty. Nenea ka pepeiao i ka hoʻolohe. Pēlā pū me ʻoe, hoʻomaikaʻi iā ʻoe kēia makahiki hou. ʻAe, ke mahalo ke Akua no kēia kino 81 makahiki, oh, lōʻihi nō. A ola nā iwi. Kolohe maoli nō ʻoe. Pehea ʻoe e Lolena? Maikaʻi. Pehea ʻoe? Maikaʻi. Ah, he ai nō au ke noho nei i koʻu hale, ai nō i ʻaniʻani kū a ʻaʻole mākou i neʻe. Noho nō ʻoe ma laila. Ah, ʻo ʻoe Puakea, he aha kāu hana? Ke hoʻopau nei au kaʻu mau hana i koe mai kēia kau kula. Ah, Pehea, ʻo Hauʻoli, pehea ʻoe? Oh, ke ola mau nei, mahalo, maikaʻi ke ola kino. ʻO ia, ah, maikaʻi. Nenea ka pepeiao i ka hoʻolohe iā ʻoukou. ʻO ia koʻu kumu makemake kāhea. Hauʻoli makahiki hou iā ʻoukou, ʻeā? Oh, mahalo. Pēlā pū me ʻoe, me kou ʻohana. Me kou ola kino no kēia Mahalo. makahiki hou. Aloha. ʻAe, no laila, aloha, Aunty. A. ʻAe, aia kahi hou aʻe, kahi hoa kamaʻilio ma ke kelepona. ʻO ia nō. Oh, ʻo wai? ʻAnalū Bob paha? Koe aku. He aloha. Aloha, ʻAnakala. Oh, ua nalo. ʻAe, Pono paha ʻo ia e kelepona hou mai. Kala mai ʻAnakala inā ua ua hoʻolele ʻia i ka lewa. Kala mai. ʻAno hemahema nā pihi o loko nei. Pono e kono hou mai iā Lalepa kēlā mea ka wilikī o ka hale. E. No laila. Maikaʻi ʻo Aunty Momi. Aia au i ka lele ʻana ma ʻō ma ʻaneʻi. ʻAe. Ua kau hewa paha ʻo ia ke kelepona. Ah, he hoʻomaikaʻi no ka poʻe a pau e kelepona mai nei. Ah, eia lā. Hoʻāʻo. Hoʻāʻo. Aloha aku. Aloha. Aloha. Eia au e kakali nei. ʻAʻohe mea. Like wau me Puanani, eia au e kakali nei. Halihali mai i nā makana. A he makana ʻo Aunty Momi. Kākoʻo mau ʻo ia i kēia papahana. ʻEā. A pehea ana? Kēia pule aʻe, noho like kākou a hālāwai a hoʻolālā i ka makahiki hou? Hiki paha? He manawa ko kākou? Hiki nō. ʻO ia nō. Ke komike Ka Leo Hawaiʻi. ʻAe, ke komike. Komike ʻekolu. Hālāwai hou. Hālāwai. Akā, inā mālama ʻia ka hālāwai a pau pono ka papahana o Ka Leo, eia mākou ʻekolu ma ʻaneʻi, ʻaʻole hiki ke hiki lohi. Hala mai inā lohi wau i kēlā hālāwai, ʻaʻole i hoʻomaka ka makahiki hou. ʻAe. So, ʻaʻole mākaukau koʻu hoʻohiki. ʻAʻole haki ʻia, ʻaʻole hehi ʻia, ʻeā? ʻAe, ʻae. Pehea, ua mākaukau paha ʻolua i wahi hīmeni? Oh, pono paha e ʻike ʻo wai ana kēia. Na wai kēlā pila? Nāu e, e Mose. Hoʻohene wau, hoʻohenehene wale au iā ia. Komo ʻo ia i kona beret, eh? Me he kanaka Palani. Kēia mau lā aʻo wau i kekahi ʻōlelo Palani i kēlā keiki. Maiā hemo Nānā wau iā ka hoʻokele kēia ahiahi. ʻAkaʻaka wale. E Mose, bonsoir. ʻŌlelo kēlā keiki ʻo Heimoana ma loko o ka hale. ʻŌlelo ʻo ia ka ʻōlelo Palani. Oh, ʻaʻale. ʻŌlelo, um, ua kahi manawa, yeah, ʻōlelo Puka wale mai. Puka mai ka hua ʻōlelo haole wale nō. He mele, he mele kāu e Mose. Mea mai ʻo ia, aia ʻo ʻAnalu ma Kēia manawa. ʻAe, hoʻāʻo hou. Ka. Aloha e ʻAnakala, aia ʻoe ma ke kelepona? ʻO ʻAnalu kēia. ʻAnalu, aloha! Aloha nō. Pehea ʻoe? ʻO Puakea kēia. ʻO Puakea nō. ʻOe, ʻAnalu. Pehea ʻoe? ʻOia mau, hiki. ʻO ala. Makemake wau e hāʻawi aku i koʻu helu hou. Oh, maikaʻi, maikaʻi, he aha ka helu? Peni nō kāu? ʻAe, he peni kaʻu ma ʻaneʻi. A hōʻike aku au iā ʻoe. Mai, mākaukau. Mākaukau? Mākaukau nō. He ʻeiwa, he ʻehā. Loaʻa kula. ʻAe, loaʻa hoʻi. ʻEiwa, ʻehā, ʻekahi. ʻAe. Kauʻolu Place. Kauʻolu? ʻAe, ai kēlā i mea i Waipahu. ʻO i Waipahu? ʻAe. ʻO, a, ʻeiwa, ʻehā, ʻeiwa, ʻehā, ʻekahi. A, apartment. ʻAe. ʻEkolu. He, he ʻole a he ʻehiku. ʻEkole, ʻekolu ʻole ʻehiku. ʻAe. He, he kelepona kāu ma laila? A, a, ai wau i Waipahu nei, so kākau ʻoe ka helu ʻeiwa, ʻeono, ʻehiku. ʻAe, ʻeiwa, ʻeono, ʻehiku. ʻEiwa, ʻehiku. ʻO Waipahu. Oh, ʻae, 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 ʻo ia ka helu wiki. A koʻu helu kelepona, he ʻeono, ʻehiku, ʻeono. ʻEono, ʻehiku, ʻeono. ʻAe, a kana, ʻehiku, ʻelima, ʻelua, ʻekolu, ʻelua. ʻEkolu, ʻelua. No laila. Loaʻa kula. ʻEono, ʻehiku, ʻeono. ʻEhiku, ʻelima, ʻekolu, ʻelua. ʻAe. Pololei. A kēlā, a kēlā koʻu kumu hoʻokani kula, ho, a makemake wau e lohe, e hāʻawi aku i koʻu helu a me koʻu wahi noho hou kēia manawa. Hauʻoli loa wau e lohe. Waipahu. ʻAe, ma Waipahu nō. ʻAe. Kokoke, maikaʻi hiki ke kiʻi mai iā ʻoe. Ua hoʻomaka, ua neʻe mai wau i Waipahu nei i ka lā ʻekahi hoʻi nei o kēia mahina. Oh, maikaʻi. A pehea kou mīkini hoʻolohe, kēlā lāʻau hoʻolohe? No ka mea, he ala, he, he hale mea kēia apartment, he ʻehiku haneli lumi. ʻAe, a pehea ka noho ʻana ma laila? A i laila, a i laila wau noho nei ka poʻe, ka poʻe ʻelemākule. Oh! Pehea lākou? ʻEleu lākou? ʻAe, ʻaʻole nō, nui loa ma ka huki helu ʻana a laila hoʻi ʻoe i nehinei. A, mālama ʻia ka papa. Ke huki ʻia kou helu a a laila ʻoe neʻe mai. ʻAe, inā ua kelepona wau i kēlā helu ma Mākaha, pau kou noho ʻana ma laila, ʻeā? ʻAe. A, ʻo ia. But ʻaʻole hoʻokani mai koʻu wā ʻaʻole noho, e Pōʻakahi, Pōʻakolu, Pōʻalima. Pōʻakahi. Pōʻakolu, Pōʻalima. ʻO ia ka lā maikaʻi e kelepona ai? Pōʻakahi, Pōʻakolu, Pōʻalima, hele wau i ka treatment. ʻO, ʻae, kēlā wahi a haukapila. ʻAe, a Pōʻalua, Pōʻahā me ka Pōʻano koʻu lā a noho ma ka home. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Kelepona paha wau iā ʻoe i ia mau lā. ʻO ia koʻu kumu hoʻokani kulia a maopopo iā ʻoe koʻu helu hou. ʻAe, a pehea ke ola kino, ua maikaʻi? ʻAe, maikaʻi, a hiki nō, a ʻaʻole wau makemake lawe loa i kou manawa, but mahalo no kēia hāʻawi ʻana mai kēia manawa noʻu e walaʻau pū ai nō kāua. ʻO ʻAnalū ʻo ko kākou manawa kēia. ʻAe, a na ke Akua nō e mālama iā ʻoukou a pau me ka poʻe nō hoʻi e hoʻolohe mai ana. Aloha nō. ʻAe, aloha nō e ʻAnalū. Mahalo ke kelepona ʻana mai, he makana maikaʻi kēia no ke Kalikimaka. ʻO ia nō. ʻO, ʻo ia nō ʻo ʻAnalū Bob, he hoa ʻo ia o Ka Leo Hawaiʻi, a hoʻomanaʻo au i, i Iune, ua pono ʻo ia kipa mai, a ua haki kona ʻau hoʻolohe. ʻAe, ʻae, ʻae. A mea mai ʻo ia, inā kipa mai, ʻaʻole hiki ke pane pono i nā nīnau, no laila, ʻae, mamake ʻo ia kali a loaʻa hou mai. Ua loaʻa hou, ua lohe maikaʻi ʻo ia. Aloha iā ʻoe, ʻAnalū. ʻEā. ʻO pehea, he manawa kēlā e hoʻomākaukau ai ʻolua? ʻOukou? Mele kākou iā Mele Kalikimaka iā kākou. Pili ʻolua. Mele Kalikimaka iā kākou i nēia lā hauʻoli, lā hānau o ka Haku, keiki hiwahiwa a ke Akua. Mele Kalikimaka iā kākou i nēia lā hauʻoli, lā hānau o ka Haku. Keiki a ke Akua, hānau ʻia ʻo Iesū ma Betelehema o Iudea, i ke kau o Herode ke aliʻi o ʻAigupita. Mele Kalikimaka iā kākou i nēia lā hauʻoli, lā hānau o ka Haku, keiki hiwahiwa a ke Akua. Mele Kalikimaka iā kākou i nēia lā hauʻoli, lā hānau o ka Haku. Keiki a ke Akua, keiki a ke Akua. He inoa no Iesū Kristo. He inoa no E pono e hoʻopaʻa kekahi pāleo, ʻeā. Ka leo Hawaiʻi ʻelua. Ka leo Hawaiʻi ʻelua. Keiki kāne o ka leo Hawaiʻi. Kekahi mea me kēlā. Keiki hiwahiwa a ka leo. Ua, ua nani kēlā pāleo mua i hoʻopaʻa hoʻopaʻa ʻia, ua maikaʻi, a ua pau i ke kūʻai ʻia. He manaʻo inā paʻi hou ʻia ma ka sēdē paha. ʻAe. E Haunani, Haunani A. Haunani A, Haunani B. Haunani B, ʻAnakē Lolena kekahi. ʻAe, me Aaron Mahi, Kalena Silva kekahi. Kaipo, Kaipo. Kaipo. Kaniela Akaka, koʻu hoahānau, me Allen, me Allen kekahi. Yeah. Me Kauanoe Kimura. Kauanoe. Ua hīmeni ʻo ia? ʻAʻole ʻae ʻia kēlā. ʻŌlelo ʻia, e Kauanoe, haku ʻoe i nā mele, mai hīmeni ke ʻoluʻolu. ʻO ia ka luna, ka hoʻokele wale nō e kēlā papahana. Ia, akā he kēia mahina aʻe e hoʻokani ʻia ana ʻo Ka Leo Hawaiʻi ma nā mokupuni pākahi. A hoʻokani ʻia ma Hilo, a inā ʻōlelo hoʻohenehene ʻoe iā Kauanoe, kani ke kelepona. E lohe ʻia ana. ʻO kēlā koʻu kumu, no laila. ʻAe, he kumu punahele. Well. ʻAʻole wau i ʻōlelo kēlā, ʻaʻole. Nui koʻu aloha nona. ʻO ia ka mea i aʻo nā mea like ʻole iaʻu. Kumu maikaʻi ʻo ia. ʻO ia hoʻi. Pehea, loaʻa kahi mele hou aʻe, loaʻa kahi mele no Kauaʻi, e ke hoa i kou kipa ʻana mai. Kou manawa e hoʻokani pila ai. ʻIke ʻoukou ke ʻano o koʻu hoʻokani pila ʻana. Hīmeni leo nui. Hiki ka mea nui kole aku iā Plala. Pēlā nō wau e hīmeni me nā keiki i ka hoʻomaka. No ka mea, ʻaʻole wau maopopo pehea e hoʻokani ʻukulele. No laila, ua hoʻokani wau nā mea like ʻole a hīmeni me ka leo nui. ʻO ia kaʻu hana maʻamau. Hīmeni me ka leo nui. Hahai koʻu leo nā keiki. Mai hoʻolohe i ka ʻukulele. He mea hoʻonenenene wale kēia. ʻO wai ana kekahi mele maikaʻi? No Kauaʻi. I hoʻomanaʻo ka poʻe hoʻolohe, ʻo Kauaʻi kai i hiki mai. Pehea lākou, pehea ka poʻe Niʻihau, pehea kēlā kula ma Waimea? Nui nā nīnau. ʻAe, ʻaʻole, ʻaʻole maopopo iaʻu. A ua hoʻomaka ʻia kekahi papa mālaaʻo me ka papa ʻekahi ma ke kula ʻo Kekaha. Aia ʻewalu paha mau keiki ma laila. A na Koki me Angie Keamoai e aʻo. Akā, ka, nā keiki i huki ʻia mai ke kula aia ma kekahi wahi kēia manawa ʻaʻole wau kamaʻāina loa. A, a mau nō paha aia nā mākua e aʻo ana iā lākou. A, akā, i koʻu manaʻo, a, ua kamaʻilio paha lākou me kekahi mau ʻōpio e puka ana mai ke kulanui, a ʻae paha kekahi e hele e aʻo nā keiki, ʻaʻole wau maopopo pono. No laila. ʻO ia nō. Mea kūpono kēlā. No laila. Mele no Manokalanipo paha. Hīmeni kākou. A hīmeni kākou. Nāu i koho, na kākou e kākoʻo. Hoʻokani pila. Maikaʻi Kauaʻi. Pehea, um, nani Kauaʻi, aloha ai au ma Ke kīhea. se. Paʻa iā ʻoe nā lira, nā huaʻōlelo? Oh, ʻae. Okay, ʻo ia ka mea nui. Pehea ka pana? Nāu e alakaʻi na kākou e hahai. E hīmeni pū kākou, ka poʻe hoʻolohe. Nani Kauaʻi. Aloha aʻe au i kuʻu ʻāina, i ke kū kilakila o Waiʻaleʻale. Aloha. Aloha aʻe au i kuʻu ʻāina, i ke kū kilakila o Waiʻaleʻale. ʻO ke one kaulana aʻo Nohili, ʻApo iho paʻa pono lā i ko poli. ʻO ke one. ʻO ke one kaulana aʻo Nohili, ʻApo iho paʻa pono lā i ko poli. Nā hala aʻo Mapuana e naue ʻoe i ka ʻoni a ke kai. A e ʻike i ka nani o ka wai ʻānapanapa. Inā paha. Inā paha ʻoe A e ʻike i ka nani o ka wai ʻānapanapa. Hoʻoniʻoni. Hoʻoniʻoni iki iho ana ʻoe, a e honehone i ke kumu o ka hana. Hoʻoni. Hoʻoniʻoni iki iho ana ʻoe, a e honehone i ke kumu o ka hana. Haʻina, haʻina ʻia mai ana ka puana, ua nani ka ua i ka mālie. Haʻina pau. Haʻina ʻia mai ana ka puana, ua nani ka ua i ka mālie. E o Kauaʻi moana o Kalanipō. E o Kauaʻi. Ah, mahalo. Mahalo. Hemolele i ka Makana malie. Oh, mahalo. Ua hoʻolohe wau me ka pepeiao hoʻokahi no ka mea ua paʻa wau ma ke kelepona me Loke Tam Hoi. Ua kelepona mai ʻo ia e hoʻomaikaʻi iā kākou a me Robin Kalama. ʻAʻole, noho ʻo ia ma Kapahulu. Kapahulu. ʻO ia ke kaikamahine o mea. Kala mai ua poina koke ka inoa. ʻO kona makuahine no Kaupō mai. Kalama? Oh, ʻAʻole. A ua kamaʻilio mau ʻo ia, kākoʻo mau ʻo ia i ka papahana o Ka Leo Hawaiʻi. A hoʻomaikaʻi ʻo ia iā kākou. Oh, mahalo. A me Robin Kalama ua kelepona iho nei e hoʻomaikaʻi iā kākou. Me ka ʻōlelo, a ke hoʻolohe nei au, ʻo ia kēlā wahine hoʻokani ma ʻaneʻi. Oh, ka. Robin Kalama. Manawa ua lohe ʻia kēia pepeiao kuli Robert. Oh, ʻaʻole kā. Kalama. Ua hewa paha ka lehelehe. ʻAe, aloha iā ʻoe. ʻAʻole paʻa loa kuʻu niho kuʻi. Loa ka tuko no kēlā. Kapa ʻia he polydent. Kēlā ʻano tuko. ʻAe, polygrip. Polygrip. ʻO ka polydent ʻo ia ka ka pauka niho. Ka pauka niho. Hiki ke hōkiu wale. Mahalo no kēlā aʻo. Yeah, ua manaʻo wau pehea e maopopo ai kēlā iā ʻoe. He ʻike koʻu. ʻO ia. Aia nō, aia nō. Oh, nanea maikaʻi. No laila, mākaukau kākou no ka lā ka makahiki hou. ʻO ia paha. Ua eia kekahi, ua mea, ua ʻike paha ʻoukou iā Woody Barbosa. Ua komo ʻo ia me kahi kono iā, iā kākou o Ka Leo Hawaiʻi me ʻoukou e hoʻolohe nei. E kipa aku i kona pāʻina ma Ulumau ma Heʻeia kēia Pōʻalima aku nei, kēia Pōʻalima aʻe. Um, ʻo ia ka pō ma mua o ka lā hou, ʻO ka ia lā nō. mua. ʻAe, aia kahi pāʻina nui no kēlā mau lā, ua kapu ʻia, ua mālama ʻia kēlā pāka holoʻokoʻa nona, no kona ʻohana. And mea mai ʻo ia, lawe mai ka hale peʻa, hele mai, kipa mai, hoʻonanea Hiki ke moe wale. ma laila. Hiki ke moe ma laila, a nāu e lawe mai i kou mea ʻai, mea. inu, a hoʻonanea, a a pāʻina wale. Ua nīnau aku wau iā ia, pehea, loaʻa kahi mea hoʻokani pila paha? And ʻōlelo ʻo ia, well, e mālama ʻia ana kēlā sound system a koe aku ia, aia paha iā ʻoukou, lawe mai kou mau pila. Pāʻina. Ma ulu. Kēlā paha ka holoʻokoʻa. No laila, ʻo ʻoukou, ka poʻe hoʻolohe iā Ka Leo, ua kono ʻia, kono ʻŌlelo aku iā ia, na Hauʻoli e hoʻouna iā ʻoe. Loaʻa kahi discount. Kūʻai emi. ʻAuē. Well, he kono iā kākou a pau. Mahalo iā ʻoe, Woody. Hoihoi. Hō, maopopo iā ia ka nui o ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi? Kēia poʻe ʻaneʻi. Kona kono iā kākou i loko o kēia keʻena akā ua hoʻolaha ʻia kēia manawa. Manaʻo wau, makemake ʻo ia, no ka mea, aia kona ʻohana mai ka ʻāina ʻē, ka ʻāina haole paha i kipa mai ai. A makemake e hoʻolauna iā lākou me nā kamaʻāina paha. And ua. Ka lehulehu o kēia So Lehulehu nā kini nā ʻano o ka ʻāina aloha. ʻO ka lehulehu o ka leo Hawaiʻi. Eia kekahi, ua makana mai ka ʻohana Goodhue iaʻu i kēlā mea pahupahu e hoʻokahi, hoʻokahi pahu, ua noi mua ʻo ia e ʻo pāʻani. ʻEhia kaukani? Mea, Hoʻokahi tausani wale nō akā aia kēlā ʻano mea e iho ia lea ia mea lele ia Ke ahi kao hoʻokahi lele. pulu ia ke ahi kao lele akā Akā ʻaʻole loaʻa iā ʻoe ka laikini laikini ʻo ia ka mea ua mamake wau e nīele ka ma hea ka pāʻina e pāʻani i mea pahupahu kēia makahiki. Ma Waiʻanae. I hiki ai ke hoʻokani o hoʻolele i kēia ahi Ma Waimānalo paha. Oh, nui nā pāʻina ma kēlā ahiahi ma Waimānalo. Waimānalo, Waiʻanae, Kalihi, hiki ke hele mai koʻu wahi. Nui ka poʻe hoʻolele ma kuʻu, ma kai o kuʻu hale. Inā ʻoe maʻi kēlā pō, ka hano, kēlā ʻano maʻi, kēlā pilikia, mai noho i Waimānalo i kēlā Hele i ahiahi. Kailua. Pilikia, hō. Hele i Nui ka uahi. Kaʻōhao. No ka mea, ma laila e pā ai ka makani. ʻAʻole e kau ka ʻohu, ka uahi ma laila. ʻAe. Hele i Lāʻie. Ua manaʻo wau e komo i ke kaona i kēlā ahiahi no kēia makahiki, aia kēlā mea pō mua. Oh, ʻae. He hoʻolauleʻa nui ia. Plaka ʻia nā alanui a mālama ʻia no nā hoʻokani pila, nā E mea. hoʻokani ana ʻo Taj Mahal inā hoihoi kekahi. Taj Mahal? Ma hea kēlā? ʻO kēia pāʻina, kēia hoʻolauleʻa ma ke kaona nō. E nui ʻino ka me poʻe. kēlā Aloha Week, Pule Aloha. Ka ua hoʻomaka ʻekolu paha makahiki aku nei, a mālama ʻia kahi hana keaka, hana lima noʻeau, hana. Ka mea nui, ʻaʻohe mea inu. ʻAʻohe mea inu. He hoʻonanea wale nō. Hoʻonanea maikaʻi no ka ʻohana. ʻElima kālā no nā pihi and hiki ke kūʻai ma nā hale kūʻai like ʻole. ʻAe, ma kēlā kēia kihi o ke alanui, o Kuʻina Alanui, loaʻa kahi hana a puni ke kaona. Hoihoi. Akā inā hoihoi ʻoe iā Taj Mahal, he kanaka hoʻokani a hīmeni maikaʻi loa, a ma laila ana ʻo ia. Puni wau i, a no ka poʻe mākua kēia. Mai, ua ʻike wau, Ke ʻano o nā mele, he mea. Nune o hauʻoli, ʻo wai lā ʻo Taj Mahal? He wahi e kēlā. Mai kuʻu wā ʻōpio kēia a mau nō kona maikaʻi. Ua ʻike wau iā ia i ka makahiki aku nei. Kanaka, he pōpolo ʻo ia, kanaka pōpolo, me kēlā ʻano hīmeni, a, he aha lā? Rasta. ʻAʻole loa, ʻaʻole loa. Jazz hoʻi. Polū. Oh, kēlā ʻano. Ka mele polū. Oh, mahalo. Hoihoi. Aia, hoʻokani ʻo ia ma laila. ʻAe, ua ma laila ana. ʻO kēia ka minuke hope loa he wahi ʻōlelo hoʻomaikaʻi paha kā ʻolua, kā kākou. A mele Kalikimaka iā. Kākou a pau, a hauʻoli makahiki hou. A mamake wau e mahalo hou i, i nā poʻe e kōkua i ke kula kaiapuni ma Kauaʻi kēia makahiki e hala aku nei. A eia nō mākou e ola nei kēia manawa, loaʻa nā lumi hou ma ka, ma ke kula he, he makahiki maikaʻi ana kēia. No laila, um, hau, hauʻoli makahiki hou iā ʻoukou. Pēlā pū koʻu manaʻo, hauʻoli makahiki hou iā kākou a pau, a na ke Akua e hoʻopōmaikaʻi iā mākou pākahi i kēia makahiki aʻe. Ke aloha nō. Pēlā pū me kākou, ʻeā, he hoʻomaikaʻi wale nō i ka poʻe hoʻolohe. ʻAe. Hauʻoli makahiki hou. Me ke aloha. ʻAe. Aloha. Aloha nō.